Yesterday, I almost got arrested. First things first. So whether your car is older and is keeping its sentimental value or to save money, Armsharing Essential Car Insurance covers older cars at a much lower premium. No money Yo, sana. Celebrity. Kudeni ngijongisa nina. Ngela ka TikTok. Hamba ngazinye likes eziphezulu. Otherwise, clear my friend. Shabo njani? Nami. Yeah, ucwecwe. Hamba kanye Si madoda mazambini hayi mazambini yimadoda masijolise ke sibheke apho kufele khona etoll. Yazi baqandaba emva kwale truck. I'm always thinking, hey Matunini Subona. Well, if you've driven Eastern Cape, you'll know you face these obstacles on the way, which I find cute. You understand? Sorry guys, ngicela ukubuza zithi ne-story seziflex. Impendulo ndawuyimamela apha eradweni masambeni bethuna 5 hours later ndiyafika. Yo. Wabhaca ndisemount. Uyabona uba ndizilibele uba ndiyaziwa ndihamba ukuqhela ndihamba nje yemadoda ndiyayifuna ke uba niyazi into yobana mna ndiyalithanda iphondo lophuma kolona. Sidlula apha kwaBhaca sibheka kapha eMount Ayleaf kulapho ke yakhulele khona umama kaCwecwe noCwecwe. Masiyeni madoda sihambe sibuza kapha endleleni nankulo mfo. Masike sisabele ndicinga uba sesisondele ke ngoku kulapho sifikelele okanye kulapho sibhalele khona ukwenjenje. Ndiyambuza ke into yokubana mfowethu ilali le mhlawumbi ke mandinganixelele for safety reasons, where is the actual lali that we're looking for? Umkhondo ke usiphose apha and we were about to drive for about 1 hour 30 minutes on gravel road to get to ilali apho mama kaCwecwe akhulele khona, abazali bakhe bakuyo kwaye uCwecwe yena self bekhulele kuyo. Masambeni Ndiyabawela uthetha ngumzimvubulo masipala useMount Ayleaf. Hayi noko ayigxekekanga nantsika indlela. Malfred Zolo district noba ngumzimvubulo masipala. Ndiyafuna utsho on record ngicela ubabonise nendlela into yokubana indlela yona ayigxekekanga to be honest with you. Delay khona apho siya khona but noko asikabi namagingxigingxa betheni. Noko indlela yona ayigxekekanga mama. Masibulele iyavakala. Yabona basingathi bazomuntu oya kula direction abe eyazi lesene. Nantsika molweni njani ndikhona hey kusemhlotsheni apha na awuyazi fani yakwamtshizana okay baby khangixelele ubuke wayiva laa nto kaCwecwe ndiyawazi awumazi mama kaCwecwe wayehlala phi ndiyawazi phangashe sitshele lo mzi undani msavinyoka mamela chomi yam ubani omaziyo like wayichomi yakhe akho mama omaziyo ichomi yakhe ula phambi lapho kune-RDP khona uye umuntu oqhela xa ebuyile umuntu ayekuye xa bebuyile umama kaCwecwe ayekuye yo umazibele mama unechomi ngumakhulu hayi umakhulu lokuye umntana umakhulu apha okay zenjo angavuma ubizwa okanye uyithi khona abantu abambuzayo mhlawumbi angazi asingene mfethu it's the best ungena apho anzelene nakulakile pha kupha
Kumpi. Yangumzi umkhulu nga. Unegaraji. Lo light kancinci. Nangu. Pink nakhe unezinto ezininzi nezilayiti ezibani nakhe Hayi ke sifikile apha khulele khona noMakaCwecwe and ke ngokubalekile ukubana siyazi ubana kuzawuthwane sentsho kuzawuthwane we just wanna know izazibonakala izincoko zamanjani thina singabaphandi sifuna uyazi ubana what's what. The aesthetic, the environment. Nefoto. Unolali wekungai. That beautiful portrait that I've been talking about. I think it's the one. How to fix. Okay. In my outfit, that portrait is gonna be very important. If it can you all right, guys. Say Mount Alief between Mount Alief. Between Mount Alief between Mount Frere and Mount Alief. That's where we are. We're still on #justice. We're trying to find out in the Kubana. Kubani lo sisithetha ngaye apha. Sentsho ukhulele phi? Ukhule nobani? Sithini story sakhe? Yeah, understand. We're doing the groundwork. We just want to get to understand into yokubana sidilishana nobani apha. Silindeleke ngoku umuntu okhule naye ongumhlobo wakhe nozawuthi asixelele vetshe. Is that the right? Yeah. Ozawusinika intsingiselo, ozawusinika umnombo, ibali. Masithembe ke kuba simazi. Masithembe sicross fingers into yoba uzawuvuma uthetha nathi. Otherwise, this by the way behind me is Umzimvubu River. I think this is Umzimvubu River. It should be famous. You should know it. Ithiywe umasipala walapha. Uthiywe local municipality yalapha. Ithiywe under this river. So uMakaCwecwe la ngo-94. Hayi man, ngo-94? Ndithi ngusisi omdala ke mna. Hayi ka-94 Hayi wayintanga yethu mostly. Umude. Unina ke lo nje. Unina wakhe ke. Lo uvele wathatha yena straight. Utata ungaka. Mfitshane mnyama. Okay. Ewe. Okay. Oh, so intombi lena yona uMakaCwecwe ikhule njani? Awukusitona into yaziyo ngaye? Hayi. Mina kaloku bekhula ndimbhekile pha umamakhe bese eseke emthathweni pha. Ebe umntwana nje ubufunde lapha wade wakhamba wozifundela koma high school. Azange ke ndive nto Nkosi yami ngaba ndiyaqoka. Zanga ngaphandle bake ezinye izinto kaloku noba ziyenzeka. Umuntu uyakwazi ukwembathisa into yomntana wakhe angayibeki phezulu kwesiqongo uba mayivuwe noma ngoba akazi uchola nto ngalonto uzachola ukuhlekwa masiyezitsho. Hayi ayezange ive nto she. So ukhulele apha waze wagqiba nesikolo wahamba ke ngoku. Uye wofunda apha andizazi lezikolo ewazifunda uthande. Umke apha eyofunda high school okanye besise primary ngoba hlala besalapha emsho uthe ubapase ugrade 7 ngongena ke high school ke wapasa ugrade 12 wakhe wemka ke ngokumphela wemka ke wemkumphela ngani ubona ke holdiki ngane simbona nje ngama holdiki babana uthi ungazi noba ufundaphi hayi ndangazi kodwa ngathi wakwafunda ngakula macala nga noba kebhayi noba ke kutonto kwala macala umuntu phayi kwezandawo ezingapha nje bantu le ndiyacinga umama uthetha ngomtshato kabani utshatile emthandekile utshatile uthandekile notata womntana lo ewe nje ndithi kwakuza ke mna ke ingathi khona into ngathi umtshato kathandekile yena hayi semhle umtshato wakhe umntana ngwalapha emtshatweni ewe lo osathiwe osagona lona yena ongaka
lo intombazana unoyise wakhe uye emtshatweni eyongena sehlele nentombazana lowana ngathi inkwenkwe ungandambona naye inxithiswa amabhuluku lomncinci ewe so ngisho ucocwe ngotata wakhe lo umtshato hayi futhi andishona pha eseni kwiseneme umdudi ke ifani kathandekile yakubo okay kube emzale engekho emtshatweni noma umdudi lena kanti yaziya la emtshatweni kwinkwenkwe encinci esaphatha so utata umntana yena usekhona kwalapha elaleni awumazi utata walo mdala untombi hayi asowalapha ndimazi uba owaphi noma owangapha naye andimazi noba owangapha khona umfazi wayeke wasebenza pha wathi waye naye wayekhaphe lo mntwana andazi ke noba wayenzela into kubo wangathi wayenzelwa into kubo wathanda ukuthi qelela kanoba kusebhayi noba kusemonti kwalapha lo mama lo hayi asowala hayi nditsho lona bekhe wayokwenza into lo wayekhapha umntwana ucwecwe hayi asowalapha wayize ngokusebenza asowalapha wayize ngokusebenza okay noko siyabulela mama ngoku nina nithunywa ubani la nisenzana hayi wethu mama uyazi xa uyifunayo into soze ungayifumani uyaqonda uye uvela lapha ebantwini ba-athuntu efonele lo mntana ngowaphi kuthi waya ngokucindane iba njalo so sina sisuke emonti saqonda siyayazi uba kuthiwa kowabo kubetween amount elifu nemount free uyaqonda kwilali ethi emhlotsheni bendifuna ubuza lo mbuzo ubana nive nini nale nto sentsho le nto yenzekayo khona into eniyaziyo le kacwecwe siyive pha le mini kanye indibona uba yayiqala ukuba khona sade sabona uthandekile ethetha pha eTV ethetha pha kwazothi emveni koko ke ngoku nake kwazothiwa nangwe limele emotweni ewe ebezawuthini ebeya kwintontontona andazi beya kuloo nto ke ezahlangana nale nto yalo mntwana wafumana ke lo ngozi uba kwaba ingozi kodwa wayesemotweni masiyive apha besingayazi thina ingaziwa ke enye nenye ingaziwa uye yingako ndithi ke nguna ke kaloku ngento ekwenzekela kwakho uyaye uzixelela uba ufihlwa nditsho ubuqasiwe umntwana angafuni ukuthi umntana akhe usephangela uzawubulawa usephangela umuntu asoloko ethe umntana makakafumani nawubona ngezenzo uba hayi ke noku umntwana ngokucaba kwendaweni sento eba nayo ke ndiyakacocwa akho nto endiyazi kakhulu ngaye kona ubehlala nalo mama apha lo ebemgcina ewe nomnye khona omnye oyinkwenkwe ke okadade wabo udade bonakacwe okadade bothandekile bebekhula bobabini apha ndiyaqonda uba waba nesiyalo nje nalo mntwana uba amke ke ucwecwa ufunda ayohlala le nomamakhe wasala le nkwenkwe iyodwa ke ubekhe wangahlali nomamakhe wehle bekhulela apha ekhaya hayi bekhulela apha ucwecwa wazohlala nomamakhe ngoku seyitshatile ewe uthe uba ngokwatshate ke ngokwahlala nomamakhe utshate ngobonyaka hayi ngathi into yangoku hayi akudalanga inoba utshata ngoku ucwecwe sehleli mhlawumbi efunda ufanele ufunda ku-grade bani na 2 okanye grade 1 ewe apho hayi indalanga le nto yabo qha uvele watshetsha wamlamisa esemncinci kwacwecwelo ewe hayi kanti uzawutshatwa ke lawo hayi ayikho into endiyaziyo enye nkosi yam bantabam ndimazi efunde egrade epreschool wahamba ke lo mama wamthatha ke ngokuthandekile umntwanakhe lona wekadade bothandekile
ukhona pha kumkhulu. Kakade ibona ngathi sisayibukele le nto asikayifumani siba kwenzeka ntoni kanye. Ubunyani bale nto yonke le nto ithethwayo pha apha eTV-ni. Ewe. Ngale nto bungakanani xa nijongile nina nibona njani yonke le nto? Nityho nisola bani nicinga nto nje? Hayi iyasethusa mntanam le nto ngoba kaloku thina siva sekuthiwa ngumntwana senzakelisiwe. Nangoba abantu bethi kusekuthiwa akanacala kuthiwe pha kuthiwe nane pha kuthiwe hayi akathetshwanga kubonakala ogqirha babona into. Bendiva izolo nanabantu hayi kwenzeka ntoni kanye. Hayi ke ingcali ke ngondaqaleke xa sibhidwana ngabo. Uyayazi kukho ke wathi umama womntana lo uba ingathi kanti uyaphosisa. Ebemzonda ngani ke umntu lo wacingela uba nguye? Ubemzonda ngani umntu? Ngoba kaloku le nto yaye yavakala uba into kuthi phaa esikolweni. Kwathiwa phaa esikolweni kaba ukhona umntwana wala okasisi wam ofunda kwesaa sikolo. Kwathi na uzavula isikolo wathi Thixo umntana umfunda kwesaa sikolo umzukulwanam. Azi uba sizawukhululeka kanjani. Akhona umuntu angamtshintsha angumfundisa kwesinye isikolo. Etsho kangolo hlobo sentetha uba hayi bantu abama ndiyazi mna ndethukile bendiyiva izolo. Hayi iyazethu. Ayisazeki ngoku nabogqirha none. Kodwa bezile kuqala bathi ogqirha ngosiphi yazeka ngoku. Hayi ngahle kusebenza imali. Ewe kaloku andithi ugqirha ungundoni akho nto angayenzi ngekho imali. Negqwetha like lithi ebulewe nguwe libe selithi hayi ngeke. Ngoba imali yethu. Agqwethe le nto ikelibali ngoba ufuna ntoni? Imali. Ungayithini ke ngoloo nto yemntana? Hayi kodwa noko. Hayi masibulele mama. Masibulele kakhulu. Abantu abami. Hayi ke ndive ndabona imbali endingayazi. Kodwa ke senditshela uba abantu abami nihambe nazo ukuthi hayi ke njengoba nithi nani ke nathi ukuthi uba kodwa emhlotyeni nyhani umgwala kukhonjwa ngapha apha bebehlala khona negama ingocwecwe likhona igama lakhe qha benqena umntana akavela. Ngubani igama lakhe? Hayi ke lona igama lomntana andivumelekanga ngokusemthethweni into yokubana ndilipapashe madoda. Lakhe ke leyo. Ewe nala besimbiza cwecwe nala. Okay. Ngenxa yale apha elalini. Ubiza cwecwe nami ndiye ndafumana ngoba kaloku umakhulu ebemgcina uhlele embiza cwecwe. Ewe wayevele ucwecwe ndathi ndabuza uba yintoni egama kuthiwa mcwecwe. Kodwa olicwecwe. Wena mntana mna ndinguGcwanini. Umiya. Hayi ke bakhona apho mamiya sinabo. Thini noba ndingalala ndingafana endawo la. Lapho obukhelwaneni nawupha endleleni nje unaku kwamamiya. Kude ke kude khona nomzi ke wesibongo uma kwamiya straight aba ngoma. Hayi yo sibakhulu. Hayi bakhona mamiya lapha khona. Hayi konke ukhuphuka uyale ngaphezulu bakhona omiya. Asicele Khange ube nento ezifani into ibe right. Isikolo njengoba sipha uyayintela kona kodwa njengoba siphaya isikolo Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. People are really confused investigation ya Lungile Qabashe lo smart kakhulu ngaphuthula lapha ku TikTok. So uhambo ematatiyeli lakhulu khona Makocucu just to investigate about uMakocucu, to know the kind of a person that she is.
get to know how and where she grew up, and people are saying ukuthi indlela engaka la ifuna kumwacoca. Some are saying ukuthi yep, go deeper, but some are saying ukuthi ayikwanele manje kanini kahle kahle wona lo ifunako ufuna kufika ubuthi ukuthi was the child really raped bese mabakutshelile then what. So people are really saying ukuthi this guy ingazuthi akekho right mentally, indlela engaka dayidika kangaka about the past yamakwacwecwe. Nokuthi at first uLungelo was with umakwacwecwe, bekamsupporter all the way until I decided ukujika abone ukuthi no, this story doesn't make sense. So yasho nje ukuthi she's lying and she's trying to protect someone. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.